Pimmatok iti kaudyan a Kanawidan Trade Fair ti produkto ti Pamilya Palma, a wall clock nga dan iti unique designs. Napili pay daytoy kas most innovative product. Report ni Ryan Lazo. Iti kalkalpas sa Ilocos Festival Trade Fair, mapataliaw ka iti daytoy asuli a napunpuno iti orasan. Arig na amin alumabas kumita. Saan nga iti oras itikitkitan da no dikit dagitoy a wall clock nga adan iti sabasabali a disenyo, konsepto, ken pan nakaaramid. Makunaan ay dumduma ken saan na nakadaywan a makitkita makik-exhibit iti trade fair iti napalpalabas atawen. Enero iti daytoy atawen, napanunutan ti Pamilya Palma, manipod iti ilabantay a makipaset iti Kanawidan Festival Trade Fair. Tapno may pakita ken may panakil dagiti obra, anaramid manipod ti imahinasyon usar iti kayo, metal ken iti sarming, inayon pay dagiti numero, nabuo dagitoy a wall clock, pimmatok ken kinagat iti merkado. Nagaramid ti duwang arelo, tatanda diya'y antimi na kurso na daan na ginatang na. Ken na diya'y mesamet na kurso na daan na nga na iregalo. Di kwan di makita mi nga na pintas defective na, nagaramid ka ti kwanta danto i-exhibit tayo kan nawidan ko na ni mister ko. So nga nagarawid yan ako. Nakapukaw atensyon kadagitita tao. Iso ang napig sa itikita ti Pamilya Palma ti dahito yung negosyo da. Uray man pa'y dahito iti umuna apadas da sumrek iti benneg ti panagnegosyo. Nagbalin aswerte iti Year of the Water Snake para iti Pamilya Palma. Saan met nga mailibak at talaga nga isuda iti makaalat ti titulo, a Most Innovative Award iti Kanawidan Ilocos Festival. Dagiti politiko iti nagbalin asuki da, makitkita arason takimbagi iti negosyo, ket iti nadumduma a produkto da, ken porsigito da nga umasenso. Dagiti a custom-made souvenirs, ket mangipakpakita iti abilidad dagiti Ilocano. Para ti Telejaryo Ilocos, Ryan Lazo.